Woi, tahu nggak sih, bentar lagi kan bulan puasa, gak bisa lagi makan siang, belum nanti mikirin THR buat si babu. Makan siang takut batal, nahan lapar. Kira-kira bisa nggak ya? Aduh, pusing gue jadi gak nafsu makan nih, woi. Harus mikirin THR buat bayar si babu. Mau makan juga ini. Gak nafsu sebenarnya. Duh, mikirin THR buat si babu. Belum mikirin yang lain-lain. Aduh, pusing banget nih.